Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya marhaban ya Ramadan. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn bansigom donya. Hana keucuali sabe saban saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum, hana pri-pri. Sabe teuingat teuhadap solusi Aceh nyang uroe nyoe saban-saban tateupeue ka lagée-lagée ka berjalan di tempat, hana lé bergerak. Namun lagée nyan, geutanyoe teutap taseumike kiban cara taevaluasi peue nyang jeuet tapeubuet, tapeubuet laju. Nyang jeulaih Aceh nyoe kon ata lôn sidroe, kon ata droe sidroe, atawa padub-padub droe, atawa keulompok, tapi Aceh ata geutanyoe mandum. Mandum geutanyoe punya hak nyang saban tapike kiban nyang jeuet droe, kiban nyang mampu droe. Alhamdulillah, uroe nyoe ka takalon, seuteulah geutanyoe seru-serukan keubangkitan bansa ka nyata, uroe nyoe ka muphom bansa Aceh bahwa uroe nyoe geutanyoe harôh meusaboh droe mandum, hana lé solusi laén. Uroe nyoe tinggalkan lagée nyang ka tamaksud bahwa ateueh nan KPA nyan tinggalkan, keumbali keupada nan GAM. Dan uroe nyoe meunan cit partai-partai politik keutika hana lé guna, tinggalkan. Keumbali keupada bansa Aceh nyang independen, nyang hana tamong lam partai, nyang hana lam KPA, nyan sabe-sabe nyang ulôn peugah, nyoe keuh solusi. Meunyoe han tajeuet peuduek KPA nyan, hana takheun droe lé ateueh nama GAM, kareuna nyang damé adalah GAM ngon RI, maka solusi hana lé. Meunyoe hana bataih watée ata peugét peurdamaian nyoe, maka hana lé solusi untuk Aceh. Maka Aceh nyang na adalah keupeuntengan keulompok, mengejar keulompok, mengejar keupeuntengan deungon na DPRA, deungon na DPRK, nyan hana berguna untuk rakyat. Nyoe ka 15 thon ka. Nyang na lapangan keureuja bagi awaknyan, nyang na peukaya droe, peukaya keuluwarga, peukaya untuk na jabatan, na gaji, na laén hana. Solusi untuk Aceh, ateueh damai Aceh, ateueh antara damai Aceh GAM deungon RI, nyoe hana lé berguna takalon. Apalagi butir-butir MoU Helsinki nyan ka hana jalan, ka hana jipakée lé. Ha, nyang na uroe nyoe, peutinggi-peutinggi mantong nyang meugadée-gadée jabatan. Peutinggi-peutinggi mantong peutheun jabatan, baik nyang DPRA, DPRK, bupati dan seterusnya, mantong nyang meugadée-gadée nyan. Tapi alhamdulillah, deungon na geurakan ex Tripoli nyang ka beurani geupeugah kon lé KPA, tapi geupeugah GAM, nyan saboh keumajuan. Nan cit bangkit GAM bansigom Aceh, hana lé geupeugah droe KPA, dan hana geupeugah lé droe, nyan pih saboh keumajuan. Nyoe keuh solusi uroe nyoe. Kon geutanyoe muprang, kon geutanyoe pakat konflik bersenjata, tapi geutanyoe harôh taselesaikan ateueh nama GAM. Kareuna ka lheueh taevaluasi, ka lheueh tageurakkan rakyat, mantong na cit peuté-peuté KPA dan PA nyang meuhambat-hambat geurakan rakyat. Maka nan KPA, nan KPA hanjeuet na lé meunyoe peureulée na solusi. Nyoe nyang peureulée lôn peugah sabe syedara-syedara lôn. Kareuna geutanyoe ban taserukan rakyat untuk hadir u Banda Aceh. Seumoga jeuet tapeurtanyakan MoU Helsinki beuna bataih watée, dihambat oleh awaknyan. Dia cari cara dengan segala cara, seumoga bék teujadi geurakan rakyat u Banda Aceh. Nyoe beuneuteupeu syedara-syedara lôn. Maka uroe nyoe harôh tasampaikan seucara teugas dan keras. Uroe nyoe tinggalkan PA, partai, dan KPA, keumbali keupada geurakan Aceh Merdeka untuk tatuntut persoalan Aceh nyoe harôh selesai seucara damai. Nyoe, maka nyoe konflik-konflik akan berpotensi. Keutika uroe nyoe geutanyoe hana tameusaboh droe teuh mandum, mandum uroe tameusaboh droe. Bék na lé istilah soe nyoe soe jéh, nyang asai geupeugah droe bansa Aceh, mandum bansa Aceh punya hak nyang saban untuk selesaikan persoalan Aceh seucara damai, kon lé seucara konflik bersenjata. Nyoe keuh nyang harôh tasampaikan, wahai syedara-syedara lôn. Maka lôn apresiasi keupada droeneuh ex Tripoli. Lôn apresiasi keupada droeneuh anggota-anggota GAM di lapangan, uroe nyoe nyang ka sadar bahwa bansa Aceh uroe nyoe harôh tampil deungon karakter droe, deungon cara droe, bék lé deungon cara nama-nama laén. Nyoe hana lé beuguna, hana lé power nyang geupeugah droe KPA, geupeugah droe partai, hana. Nyan kana meungejar-ngejar jabatan sabe nyang lôn peugah. Maka uroe nyoe, uroe nyoe bansigom donya geutanyoe harôh meusaboh até, meusaboh droe, bék na keucuali. Uroe nyoe taseuleusoikan peusoalan Aceh harôh na batas waktu. Meunyoe memang harôh seuleusoe deungon damai, damai jih kiban, poin jih kiban, nyoe harôh seuleusoikan. Maka peureulée taseurukan u mandum wilayah, u mandum bansa lôn bansigom donya, duek pakat rayeuk. Seumoga geutanyoe meujadi keukuatan, bék ateueh nama KPA, bék ateueh nama partai, tapi ateueh nama GAM bansigom donya. Duek rapat untuk talakée solusi. Seumoga delegasi-delegasi nyang ka tuha-tuha nyan bék lé tapakék hanya jeuet sibagai peunasihat mantong, tapi tabeuntuk uroe nyoe delegasi-delegasi barô bagi tanyoe untuk taseuleusoikan peusoalan sigohlom teulambat, sigohlom hanco teuh mandum syedara-syedara lôn. Nyoe nyang paleng peugét seuruan lôn uroe nyoe, syedara-syedara lôn. Bék neupeusalah kana na lôn tunda, bék neukeucam kana lôn tunda, ka lheueh lôn peutimbangkan, kana KPA, kana PA, ateueh nan nyan jak kuasai meuligoe wali dan sepanjang jalan untuk dihambat keudatangan rakyat, keudatangan bansa nyan beuneuteupeu syedara. Maka uroe nyoe solusi jih meusaboh droe. Bék lé na di antara geutanyoe saling hambat-meuhambat daripada geurakan rakyat. Nyoe nyang peureulée uroe nyoe syedara-syedara lôn. Jadi bék neupeusalah lé ban lôn tunda sang-sang ka kiamat. Até tatunda nyan sang-sang keusalahan bak lôn mandum. Tapi ureuëng droe hana neuteupeue kiban tahadapi watée tahadapi masa tanggal 26 nyan, sangat luar biasa, hana mampu lôn hadapi sidroe. Maka disinoe kheueh lôn peugah, peureulée tameusapat droe teuh mandum. Mandum tameusapat droe teuh ateueh nama rakyat dan ateueh nama bansa, ateueh nama GAM, kon ateueh nan laén. Meunyoe nyoe akan teubeuntuk seucara meunyeuluruh, baik di dalam maupun di luwa, insya Allah geutanyoe akan diseugan keumbali, geutanyoe akan dipeurhitongkan keumbali. Maka tinggalkan uroe nyoe, keutika hana jadeh pilkada 2022 nyoe, maka hana peureulée na pilkada di Aceh. Uroe nyoe, nyoe keuh momen tapakék oleh geutanyoe uroe nyoe, bahwa geutanyoe hana peureulée na DPRA, hana peureulée na DPRK, hana peureulée na calon nyoe calon jih uroe nyoe, sigohlom seuleusoe peusoalan Aceh seucara meunyeuluruh, lagée nyang ka disepakati dalam MoU Helsinki. Nyoe kheueh nyang harôh lôn sampaikan meunjelang Ramadan nyoe beuneuseupike oleh droe mandum. Saleuem lôn keu droe mandum, para ulama, para teungku dayah, para mahasiswa, para mandum droe mandum. Bék lé dipeupeucah beulah oleh pihak-pihak uroe nyoe hanya momen kana na tunda-tunda nyan, dikhianati, difitnah lom macam-macam. Bék sampai teumakan nyan. Nyoe tacok hikmah. Syedara-syedara, seumoga geutanyoe seumaken kuat. Seumoga geutanyoe bék lé beuntur sesama aneuk bansa, akan dikhem gob, akan malée. Kareuna nyoe hana jeuet lé sibagai keukuatan nyang dikalon oleh donya. Keutika tameupaké, tabentrok sesama aneuk bansa, maka dianggap oleh di Aceh nyoe kon lé peusoalan bansa Aceh, tapi peusoalan keulompok. Nyoe kheueh nyang lôn peutimbangkan syedara-syedara lôn. Nyang na neukeucam lé lôn, nyang na neuteunak lé lôn, hanya kareuna tatunda nyan. Syedara-syedara lôn, maka uroe nyoe geutanyoe hana lé istilah kawan teutap kawan, rakan wali teutap rakan wali, musoh wali teutap musoh wali. Hana jeuet tapakék lé untuk beusama-sama nyoe. Nyoe keuh uroe nyoe syedara-syedara lôn. Maka nyang jeuet tasisakan adalah peungkhianat. Nyoe nyang ka ikot-ikot peungkhianat, nyoe tasisa. Nyang hana tamong lam peungkhianat-peungkhianatan nyoe meusaboh droe mandum bansigom donya. Hana keucuali, baik nyang di Malaysia, di Eropa, dan mandum, bék na lé saling fitnah-memfitnah, bék lé na saling keucam-meungeucam di antara geutanyoe syedara-syedara lôn. Nyoe ka habéh cara lôn pike. Nyoe keuh cara saboh teuk syedara-syedara lôn mandum. Meusaboh droe, bansigom donya. Meusaboh droe. Bék lé na geurakan geutanyoe untuk watée takumpoikan geurakan rakyat, na pihak KPA, na pihak PA nyang meuhambat seumoga bentrok nyoe. Maka tinggalkan KPA. Tinggalkan PA, tinggalkan partai. Uroe nyoe nyang peureulée adalah ateueh nama GAM, selesaikan MoU Helsinki, selesaikan perdamaian Aceh. Nyoe kheueh nyang peureulée lôn sampaikan syedara-syedara lôn mandum. Di lôn seucara pribadi, hana peue neuikot lôn, tapi himbauan nyoe nyang peureulée neupeutimbangkan. Ilôn hana peureulée jeuet sinan. Nyang peunteng peusoalan Aceh beuseuleusoe, bék sampai konflik nyang sia-sia akan teujadi di depan mata keutika geutanyoe hana kompak, keutika geutanyoe hana beusatu syedara-syedara lôn. Nyoe kheueh nyang lôn meugadée bak droeneuh, u mandum wilayah meusapat droe. Beuntuk duek pakat rayeuk meusaboh droe mandum, sampaikan teuntang peusoalan Aceh harôh seuleusoe deungon batas watée. Apabila hana seuleusoe deungon batas watée, maka cok sikap beusama. Nyoe kheueh nyang harôh neujaga syedara-syedara lôn mandum. Jadi, bék sampai di antara geutanyoe timbul fitnah meufitnah hanya karena persoalan tatunda jeuet keu masalah rayeuk. Uroe nyoe persoalan tunda aksi jeuet keu dihina, difitnah, ditenak, di semacam nyoe akan dicok momen oleh para pengkhianat, dicok momen oleh aneuk cuak, dicok momen oleh memang ka seunang ka meunari-nari ateueh peunderaan bansa Aceh. Nyoe keuh syedara-syedara lôn nyang harôh neupahami oleh droe mandum. Maka di dalam kesempatan nyoe, sigohlom Ramadan, menjelang itamong bulan suci Ramadan nyoe, maka beu ka lahé geutanyoe saboh duek pakat rayeuk bansigom Aceh dan bansigom donya. Nyoe keuh nyang peureulée. Karena ka lheueh lôn cuba serukan mandum aneuk bansa, mandum na kendala, hana ini, hana itu, hana biaya, hana korlap, hana ini, hana itu. Nyan mandum jawaban jih. Kemudian dihambat nyang ateueh nama KPA, PA, watée di Meuligoe Wali. Nyoe akan terjadi benturan, nyoe keuh hana lôn inginkan, syedara-syedara. Maka uroe nyoe, tinggalkan KPA, tinggalkan partai-partai politik, bersatu ateueh nama GAM. Cari solusi tentang Aceh. Momen hana pilkada 2022 nyoe, maka geutanyoe bék na lé piléh-piléh nyoe piléh itu, sigohlom selesai persoalan Aceh secara damai. Nyoe nyang harôh neujaga, syedara-syedara lôn. Maka uroe nyoe bék jak meugadée-gadée lé. Meunyoe ka jak meugadée, bah jak meugadée ureuëng-ureuëng nyan tok. Geutanyoe ateueh nama GAM bék meugadée. Peugöt keukuatan untuk duek pakat rayeuk, nyan keuh solusi, hana laén. GAM harôh bangkit, GAM harôh ambil alih persoalan Aceh uroe nyoe. Bék lé tajok keu ureuëng-ureuëng nyang ka mangat-mangat, nyang kana harta benda dum ateueh hasil daripada MoU Helsinki nyoe. Nyoe hana mungken lé beudôh. Beudôh generasi baru. Beudôh generasi-generasi maupun nyang tuha-tuha nyang hana tamong di dalam partai, nyang hana tamong di dalam KPA. Beudôh untuk jadikan GAM kembali lagée sot. Nyoe keuh solusi nyang harôh neumat, syedara-syedara lôn. Jadi nyang keu lagée nyan, nyoe dalam momen siaran langsung nyoe, hana lôn peupanyang. Nyang sangat penting untuk dari siaran nyoe akan neunonton kembali. Apabila nyoe cocok, neusampaikan bak syedara-syedara. Lôn hana keucam nyoe, hana lé keucam jih. Uroe nyoe nyang penting uroe nyoe adalah geutanyoe meusaboh droe. Hana cara laén. Watée takeucam, watée ka meunoe, watée ka meudéh, keusadaran na, tapi dihambat daripada peunggerakan geutanyoe. Karena geutanyoe memang hana mampu untuk tageurakkan mandum aneuk bansa. Karena kendala di biaya, di korlap, di segala macam. Karena mantong na KPA, mantong na partai-partai nyang akan meuhambat setiap gerakan rakyat. Nyoe keuh harôh pahami syedara-syedara lôn mandum. Maka keutika geutanyoe tameusaboh, mungken hana lé nyang hambat. Karena keukuatan GAM nyang lagée awai. Nyoe keuh nyang lôn evaluasi. Maka hana cara untuk geutanyoe takeucam po nyoe lé ka takeucam. Seb nyang ureuëng-ureuëng nyang ka mangat nyan tok, nyang hana peureulée lé beusama geutanyoe untuk tacari solusi nyoe. Tapi oleh geutanyoe mandum, baik panglima wilayah, panglima sagoe, TNA GAM, TNA inong, aktivis dan mandum meusaboh. Dan meunan cit ex Tripoli nyang ka neupeusaboh droeneuh. Meusaboh mandum geutanyoe untuk taduek pakat rayeuk bansigom Aceh dan bansigom donya untuk tamita solusi. Bék sampai teujadi konflik beudarah-darah lom. Tapi sia-sia, geutanyoe hana keukuatan. Igob mandum ka siap mandum, geutanyoe hana siap. Uroe nyoe, peue nyang ka talakukan seulama 15 thon nyoe, nyoe adalah saboh tindakan nyang uroe nyoe harôh neusadari, nyan adalah tindakan nyang sangat konyol keutika geutanyoe hana lé TNA GAM, TNA inong, keutika geutanyoe hana lé peusenjataan. Karena huköm dimat di Aceh adalah teutap huköm Indonesia secara utuh. Sabe lôn peugah. Jajaran TNI na Pangdam, jajaran nyan igob siap deungon peusenjataan leungkap. Meunan cit jajaran Polda beusama intel-intelnya, beusama jajaran leungkap sampai Polres dan Polsek mantong keukuatan nyang utuh. Meunan cit huköm, peungadilan dimat oleh hakim, hakim Indonesia, jaksa, jaksa Indonesia. U mandum peusoalan nyang na di Aceh nyoe 100% adalah dimat oleh Indonesia. Toh nyang na dimat oleh GAM? Nyang na oleh GAM adalah partai. Nyang na oleh GAM oleh KPA. Nyang na oleh GAM peue? Nyoe harôh neusimak. Jadi bék na pike geutanyoe mampu tageurak keutika geurakan nyoe dianggap mengganggu, keutika geurakan nyoe diprovokasi dan macam-macam, maka hana ék tageurak, syedara-syedara lôn. Bék neupeusalah lôn. Lôn ka lheueh lôn usahakan semaksimal mungkin deungon segala cara. Ka lheueh lôn usahakan. Tapi realita jih uroe nyoe, syedara-syedara lôn, beuneuteupeu oleh droe mandum. Hana mampu geutanyoe keutika dihadapkan oleh penegakan hukum, ketika dihadapkan oleh TNI dan seterusnya, dihadapkan oleh KPA, PA, ketika dihalang gerakan tu, hana mampu tabergerak sidroe, syedara. Maka dasar nyoe keuh dalam siaran langsung lôn uroe nyoe, mari geutanyoe bék lé na perbedaan. Hanya beda ketika jih na KPA, tapi GAM hana beda. Keutika jih partai beda. Uroe nyoe nyang hana beda adalah rakyat bersama GAM nyang ka terbentuk oleh almarhum masa yang lalu. Nyoe harus tabentuk, karena perdamaian RI adalah dengan GAM dan RI. Kon deungon partai politik, kon deungon KPA, kon deungon segala macam, tapi deungon GAM. Maka uroe nyoe GAM, generasi GAM nyoe harus bangkit untuk mempertanyakan persoalan perdamaian itu sendiri. Nyoe harus dipahami syedara-syedara lôn. Dan seterusnya, geutanyoe harus tabentuk delegasi-delegasi baru nyang tuha tagantoe nyang muda, nyang leubeh energik. Nyoe nyang peureulée syedara taduek pakat rayeuk. Jadi, itu harus na ketegasan, harus na saboh kepastian. Apabila MoU nyoe hana selesai, kiban nyang harus tacok solusi bersama. Jadi, hana cara laén, syedara lôn. Ka lheueh lôn pike-pike, ka lheueh lôn analisa, hana cara laén kecuali kita bersatu padu, syedara-syedara lôn bansa Aceh bansigom donya. Meunan cit, uroe nyoe, kareuna ka meuhadab deungon puasa, soe-soe mantong nyang seulama nyoe salah muphom teuhadab ulôn tuan, neuteunak lôn, neucaci maki lôn, dan macam-macam jeuet, teutap lôn peumeu'ah droe mandum. Kareuna ureuëng droe hana neuteupeue kiban nyang teujadi di Aceh, baik nyang di luwa nanggroe, apalagi nyang di luwa nanggroe, nyang tinggai di nanggroe beubaih, teuntée hana neumuphom oleh droeneuh kiban kondisi di Aceh nyang seusunggoh jih. Beda watée lôn tinggai di luwa cit, watée di Australia. Teuntée tapahami di nanggroe freedom. Ureuëng nyang meuikat ngon huköm Indonesia, meuikat deungon aturan, meuikat deungon segala macam. Keutika geutanyoe hana meusaboh droe lagée keukuatan awai, hana akan mampu tagrak peue mantong di Aceh, syedara-syedara lôn. Maka solusi jih uroe nyoe, tinggalkan KPA, tinggalkan partai, meusaboh droe dalam keukuatan GAM bansigom donya. Nyan keuh solusi. Hana laén, syedara lôn. Nyoe neudeungoe, hana neudeungoe, neupatéh, hana patéh, nyoe keuh solusi. Ha, maka lôn apresiasikan keupada syedara-syedara lôn, teungku-teungku lôn, gurée-gurée lôn mandum nyang ka tem saboh droe ateueh nama ex Tripoli dan nyang tem saboh droe ateueh nama GAM-GAM di lapangan. Neumeusaboh. Tapi meusaboh kon jak dukung pilkada. Meusaboh kon jak dukung gubunur dan bupati. Uroe nyoe hana bupati, hana gubunur uroe nyoe. Nyoe gohlom selesai masalah MoU Helsinki nyoe. Nyoe gohlom selesai masalah perdamaian. Nyan baru geukheun na delegasi GAM deungon RI. Nyoe peureulée geutanyoe sampaikan u Jakarta bahwa geutanyoe harus tarunding, harus takeumbalikan runding duek bak meja sehingga taselesaikan persoalan peue nyang harus taselesaikan secara baik, harus menguntungkan kedua belah pihak. Nyoe nyang peureulée tabahas secara damai, secara dialog. Kon tabiarkan, kon tajak lét-lét jabatan, kon tajak meugadée-gadée jabatan u Jakarta, sementara persoalan MoU hana selesai. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara lôn. Nyoe nyang teujadi seulama 16 thon kayée. Jadi bék jak peusalah gara-gara teutunda saboh watée. Göt that mangat that neupeugadôh nyang masalah laén gara-gara lôn tunda. Tapi ka lheueh lôn peugah tunda nyan adalah kareuna hanjeuet tabeurgeurak. Kareuna KPA dihalang, diduek rapat rayeuk untuk dihalang. Dan u mandum dihalang, geutanyoe hanjeuet tageurak. Soe lôn sidroe lôn jak geurak nyan? Bék hasai mangat peugah mantong, peugah lé mantong, tapi keunyataan jih, syedara-syedara lôn, memang hana mampu tageurak, kareuna nyang uroe nyoe nyang teujadi adalah, syedara lôn, uroe nyoe ka lheueh lôn peugah lé teubi, konstitusi RI 100%, sinan na jajaran TNI dan bersama kama intelijennya, dan bersama Kapolda jajar bersama intelijennya, dan KPA-PA meuhambat gerakan rakyat cit, maka uroe nyoe hana lé cara, meusaboh droe teuh mandum, hana keucuali. Nyoe nyang peureulée, nyoe harôh peureulée neuseumiké, syedara-syedara lôn. Bék nyang na teupeue teumeunak, bék na teupeue ya dukong-dukong peungkhianat uroe nyoe. Deungon neuteunak lôn, deungon neusigala macam ateueh geurakan geutanyoe, berarti saban ka neudukong peungkhianat lom. Nyang beuteupeue lé droeneuh. Peue neupahami sidroe seurang Teungku Syeki jeuet keu korlap meuhimbau dana pribadi tapeugöt posko, hana perwakilan wilayah nyang hadir bersama-sama. Bék jak peugah, memang ka keuinginan rayeuk até peugah ka hana beulanja, ka hana ini, ka hana itu. Maka jih neucok hikmah, syedara-syedara lôn, hana beurhasil tapeugöt acara nyan beumakna geutanyoe jeuet tapeusaboh droe. Nyoe lagée nyoe, pilkada hana jipeujadeh, nyan beumakna hana lé yum di Aceh. Dan uroe nyoe bék sampai pilkada hana jipeujadeh ka seurukan ancam ini, ancam itu. Sementara persoalan MoU hana selesai dari jauh hari, hana taancam ini, hana taancam itu. Meunan peureulée jabatan taancam. Nyoe nyang bék teujadi, syedara lôn, tapi nyan ambil momen. Hana jadeh pilkada, geutanyoe meusaboh droe dan geutanyoe akan Tageurakkan keumbali keukuatan rakyat, baik nyan TNA GAM dan TNA inong, untuk tasampaikan bak Jakarta, tasampaikan bak donya, peusoalan Aceh gohlom seusai. Dan mandum harta-harta beunda nyang ka ipeukaya-peukaya droe, audit, kembalikan kepada perjuangan Aceh. Nyoe baru beutôi meunyoe ingin selesaikan persoalan Aceh. Bèk jak selesaikan, jak meusaboh lé droe tu, jak peukuat lé tu, jak dukong gubunur nyoe, gubunur jih. Jak mita proyek nyoe, proyek jih. Nyoe hana akan selesai persoalan Aceh, teungku-teungku meutuah. Maka kali nyoe, bèk lé bicara untuk kepentingan pribadi, bèk lé bicara untuk kepentingan kelompok. Mari kita bicara kepentingan bangsa Aceh, kepentingan nasional Aceh, kepentingan perjuangan Aceh, perjuangan untuk kepentingan mandum bangsa Aceh yang harus harkat bermartabat, harus bermaruah dan bermartabat. Nyoe nyang harus tapiké uroe nyoe, syedara-syedara lôn. Uroe nyoe meuhan tabeurani tatulak DPRA, DPRK nyoe. Meunyoe hana beurani tatinggai KPA nyan, maka hana lé solusi, teungku-teungku meutuah. KPA nyan sibagai tameng keupeuntengan politik. Nyan KPA nyan hanya untuk perlindungan. Seumoga GAM bèk lé bangkét. Seumoga seakan-akan GAM nyan KPA. Padahai KPA digantoe GAM, agar GAM bèk na lé keukuatan. Nyan sabe-sabe lôn peugah, syedara-syedara lôn. Maka geuraklah ateueh nama GAM. Geutanyoe kon muprang, tapi taselesaikan secara dialog. Geutanyoe hana peureulèe peubuet keukerasan deungon cara-cara nyang beutôi-beutôi teujaga geutanyoe mandum. Bèk lé sayang keureubeuen masyarakat di lapangan. Bèk sagai-sagai neupeugot aksi-aksi keukerasan. Maka eunteuk nyang akan timbul eunteuk na saboh geurakan intelijen dan dipeugot saboh sweeping-sweeping, maka nyang keunong rakyat eunteuk, syedara-syedara lôn. Kareuna geutanyoe hana lé keukuatan, kareuna geutanyoe hana lé peusenjataan, kareuna geutanyoe meukatre-bre, maka uroe nyoe persatukan ilèe aneuk bansa mandum, baru geutanyoe jeuet tatanggapi peusoalan Aceh, syedara-syedara lôn. Jadi nyoe ka habéh cara, lôn hana lé keucam si A, hana lé keucam si B, kareuna ka lheueh lôn sampaikan saboh paseue. Bahwa peusoalan Aceh nyoe na kheueh bak peutinggi-peutinggi GAM nyang ka senior-senior nyoe, nyang ka tuha-tuha nyoe. Maka peutinggi-peutinggi nyang junior, nyang awai junior bangkét untuk peugöt saboh negosiasi fase beurikot jih, mempertahankan persoalan MoU. Beuna bataih watèe, beuna saboh keupastian. Apabila hana troh lagèe tainginkan perdamaian, maka harus na saboh tindakan, harus na saboh sikap bersama. Nyoe nyang peureulèe uroe nyoe takeumbalikan, syedara. Hana cara laén, syedara. Maka jih lôn uroe nyoe, beurangkapeue jeuet neukheun keu lôn, tapi ka lôn peumeu'ah keu droeneuh mandum. Tapi uroe nyoe hana neuteupeue peue nyang tarasakan seulama nyoe, bahwa geutanyoe uroe nyoe hana lé saboh keukuatan nyang bisa meu-backup keukuatan geutanyoe, syedara, kareuna KPA, GAM ka digantoe KPA. Maka meunyoe barokon GAM hana berbentur deungon rakyat, tapi uroe nyoe KPA beurani berbenturan deungon rakyat. Partai beurani berbenturan deungon rakyat. Sementara watèe peureulèe suara baru mita rakyat, nyoe nyang teujadi, syedara. Tapi watèe masa GAM teutap dilindungi rakyat, dilindungi aktivis, dilindungi mandum bersama-sama. Tapi teujadi seuteulah 16 thon ka, seuteulah GAM digantoe KPA, GAM digantoe deungon partai, geutanyoe lagèe-lagèe ka teupeucah beulah, hana lé lagèe meudoa. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara lôn. Maka lôn hana akan lôn piôh, lôn akan lôn surukan nyoe. Seumoga droe-droeneuh mandum beukeumbali, beusadar, beukeumbali geutanyoe tapike teuhadap persoalan Aceh uroe nyoe bersama-sama. Nyoe kheueh nyang peureulèe lôn sampaikan bak droeneuh mandum. Jadi ka lheueh lôn keumukakan, bèk meuulang-ulang lé, tunda, sang-sang persoalan Aceh nyan tok bak tunda nyan. Bangai ureueng droeneuh, lôn tanyong. Persoalan Aceh kon bak tunda. Tunda nyoe kheueh nyang membuat geutanyoe harus taselesaikan cara laén. Harus tamita solusi laén. Keutika nyan terhambat, terhalang, hanjeuet tajalankan. Maka nyang sangat penting uroe adalah jaga perdamaian, bèk na konflik-konflik nyang lagèe nyoe nyoe. Kana serangan terhadap partai politik. Ha, nyang kana lôn kalon nyan di Banda Aceh, nyang ka teujadi nyoe. Nyoe bèk sampai terprovokasi. Geutanyoe kon peureulèe deungon keukerasan, tapi teutap momen hana pilkada di Aceh, berarti peukuat droe, bèk na lé partai-partai mencari jabatan sinan. Tinggalkan pangkat DPRA, tinggalkan pangkat DPRK, tinggalkan bupati-bupati. Nyan nyang peureulèe uroe nyoe. Maka selesaikan nilai persoalan deungon delegasi GAM. Meunan cit Malik Mahmud dan Muzakir Manaf. Uroe nyoe nyang peureulèe tapeusampoe adalah harus bertanggung jawab, harus bentuk kembali kekuatan nyoe untuk menyelesaikan persoalan Aceh deungon Jakarta. Bèk eunteuk peugah hana desak Jakarta. Keupeue tadesak awak kah ka mita jabatan? Kiban tadesak awak kah meulét-lét jabatan, jak meugadée-gadée jabatan? Kiban cara tadesak awaknyan? Sementara persoalan uroe nyoe adalah persoalan na intern, Geutanyoe hana meusaboh, geutanyoe hana tapeukuat droe teuh. Bék peugah lé eunteuk. Geutanyoe hana talawan Jakarta. Kiban talawan Jakarta? Sementara tageurakkan rakyat awak kah nyang halang. Peugah nyoe, peugah jéh du. Nyoe bék teujadi lé syedara lôn. Bansa lôn, bansa Aceh bansigom donya. Uroe nyoe bék sampai geutanyoe nyoe ék diprovokasi, bék geutanyoe ék difitnah ngon aneuk-aneuk cuak nyan, aneuk peungkhianat nyoe, deungon momen-momen nyang hana peureulée nyan dipeurayeuk-peurayeuk laju. Sementara geutanyoe ka lheueh taupayakan deungon segala cara, tapi ternyata geutanyoe hana mampu tabergerak karena dihambat oleh mandum pihak. Nyoe beumuphom, maka uroe nyoe geutanyoe mari bersatu, bersatu padu. Ketika uroe nyoe pilkada hana, nyoe keuh momen tapeusaboh droe teuh mandum. Tapeusaboh droe teuh mandum. Akan taberhadapan dengan Jakarta. Akan taberhadapan dengan Jakarta. Asal geutanyoe dengan cara-cara damai. Bék na secara kekerasan. Nyoe keuh nyang harôh neupahami syedara-syedara lôn. Nyoe kon berarti tatunda tapiôh. Teutap tabergerak, tamita solusi-solusi yang terbaik. Yang penting persoalan Aceh harus persoalan menjadi persoalan untuk kepentingan bangsa, kon kepentingan kelompok lé, kon untuk kepentingan peukaya-peukaya awak droe keudroe. Nyoe nyang peureulée tajaga uroe nyoe. Lagée nyan keuh mantong syedara lôn hana lôn peupanyang. Dalam siaran langsung nyoe, sebagai tanda geutanyoe tasambot buleuen puasa nyoe, secara pribadi lôn, lôn lakée meuáh bak droe-droe nyoe mandum bansigom donya. Keutika na nyang neuanggap keusalahan bagi lôn, baik nyang lôn sengaja maupun nyang hana lôn sengaja, lôn lakée meuáh bak droe mandum. Bak droe mandum. Nyang beumaksud lôn hana ingin berbuat keusalahan ateueh peujuangan. Tapi nyoe keusalahan karena keterbatasan. Karena keusalahan nyoe mungkin karena memang situasi dan kondisi nyang hana mampu lôn jalankan sidroe. Meunan cit ureuëng-ureuëng droeneuh nyang ka neucaci maki lôn umpama, nyang mungken nyan cit aneuk-aneuk cuak hana peue lôn peugah sudi. Hana mungken nyoe aneuk-aneuk peujuang nyang caci maki karena jiteupeue peusoalan Aceh. Ureuëng nyoe hana mungken tageurakkan keutika mandum dihambat geurakan tanyoe nyoe. Nyoe hana mungken talakukan sidroe. Maka nyan keuh lôn peugah, baik nyan aneuk cuak, baik nyan soe-soe mantong nyang memang meurasa neucaci maki lôn, lôn peumeuáh di buleuen Ramadhan nyoe. Seumoga ureuëng-ureuëng droeneuh beuneutem sadari, beuneutem seumike bahwa kondisi di Aceh uroe nyoe adalah ka beda lagée masa Teungku Lah almarhum beusama panglima-panglima laén. Ha? Beda. Uroe nyoe masa nyoe di Aceh nyoe kon lé talawan saboh masalah, le that masalah nyang harôh talawan. Le that keukuatan nyang harôh talawan oleh geutanyoe. Terutama keukuatan harôh talawan keumiskinan rakyat uroe nyoe nyang hana beurdaya. Dan geutanyoe harôh talawan lom adalah peurpeucahan nyang uroe nyoe dipeupeucah beulah oleh aneuk bansa, oleh peungkhianat-peungkhianat nyang ka troe-troe nyan. Diadu domba, dimita ceulah-ceulah untuk diadu domba nyoe, dipeupeucah beulah nyoe, agar keukuatan nyoe bék na sama sekali. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara lôn. Jadi nyoe beuneupahami, syedara-syedara lôn mandum. Ilôn ka habéh cara, Aceh nyoe hana mungken sidroe nyang lôn selesaikan, seumeuntara nyang peugét masalah kon lôn. Bék neujak selesaikan bak lôn. Di lôn kupike deungon segala cara, seumoga na cara untuk jeuet taselesaikan. Keutika hana mampu taselesaikan deungon le that benturan-benturan nyoe, maka lôn peuseulamat bék sampai teujadi benturan. Bék neupeusalah lôn sabe-sabe. Tapi lôn sadari, nyang peusalah nyan mungken hanya ureuëng-ureuëng nyang hana jiteupeue sapeue. Nyang mungken ureuëng-ureuëng memang peungkhianat nyang watée awai taserukan pih jih nyang kheun barangkapeue geutanyoe. Watée ka tatunda jih nyang kheun barangkapeue geutanyoe. Nyoe keuh nyang teujadi. Maka oleh ureuëng-ureuëng droeneuh bék teupeungaruh deungon isu-isu peungkhianatan nyan. Nyan nyang bék peungaruh. Geutanyoe tameusaboh droe. Geutanyoe tacok hikmah nyoe. Barô hana jalan, hana mampu tajalankan, ukeue kiban cara teutap harôh tajalankan. Karena solusi adalah na dua boh solusi. Keukuatan rakyat. Harus rakyat bersatu, nyoe nyang akan menjawab solusi. Kedua, keukuatan GAM nyang bersama GAM-nya, TNA GAM, TNA inong, nyoe harus bersama rakyat lom. Meunyoe nyoe hana bersama rakyat, rakyat akan pincang, hana mampu bergerak. Karena nyoe terjadi benturan, terjadi bentrok, syedara-syedara lôn. Nyoe beuneupahami oleh droeneuh. Jadi kiban cara keuneuk bergerak? Uroe nyoe nyang saboh sisi, geutanyoe dihambat, dihalang, dimita cara, dipeugah, difitnah nyoe, fitnah jéh, bahwa gerakan tanyoe adalah gerakan berbahaya. Kiban cara takeuneuk bergerak? Nyang fitnah awaknyan cit. Nyoe beuneupahami oleh ureuëng droeneuh. Bék na neuteupeue alas neupike lagée lam pikeran droeneuh tok. Seumeuntara ureuëng-ureuëng droe hana neujak bak lôn tadiskusi. Neupeugah lé hana tamupakat, neupeugah lé hana tapeugét korlap. Kiban cara tapeugét korlap? Uroe nyoe ureuëng droe hana neujak. Nyoe nyang peureulée neupahami syedara-syedara lôn. Peugah hana pakat po nyoe, peugah hana pakat po jéh. Jadi nyoe nyang peureulée neupahami syedara-syedara lôn. Geutanyoe mandum reuncana Allah nyang akan peukheun peunuhi atawa hana. Nyoe kheun Allah jadeh akan jadeh deungon segala cara. Tapi inoe ta-usaha, ta-beurencana mandum sah manusia. Tapi nyang kabulkan doa dan mandum tanyoe na bak Allah. Keutika nyoe hana jadeh mungken na nyang terbaik bagi Allah. Bék sampai terbentur, bék sampai gerakan tanyoe dianggap gerakan kelompok, gerakan meuhadu domba antara aneuk bansa, bentrok sebenarnya. Maka hanjeuet keu gerakan sebagai kekuatan bansa, tapi gerakan kekuatan nyoe nyang bék terjadi, syedara. Nyoe ban keu tarencanakan, syedara lôn. Bék sampai geutanyoe gerakan niet gob nyoe dimanfaatkan oleh gob bahwa dianggap nyoe gerakan hanya untuk kelompok-kelompok tertentu. Padahal nyang taserukan adalah gerakan rakyat, gerakan bansa. Tapi nyang dimanfaatkan oleh gob untuk semoga geutanyoe bentrok ngon KPA, bentrok ngon PA di Milka Wali. Apabila nyan terjadi, nyan ka dianggap kon lé gerakan seluruh rakyat, tapi nyoe gerakan kekuatan hanya kelompok-kelompok tertentu. Nyoe nyang lôn cegah bék sampai terjadi, syedara-syedara lôn mandum. Maka dasar nyoe keuh hana cara laén, syedara-syedara lôn mandum. Hana cara laén, meusaboh droe teuh mandum bansa. Ha? Rakyat, ateueh nan rakyat. Mahasiswa, ateueh nama mahasiswa, meusaboh droe. Aneuk-aneuk dayah, meusaboh droe. Mandum stakeholder meusaboh droe. Dan 10A GAM 10A inoe meusaboh droe. Tinggaikan KPA. Tinggaikan partai-partai. Nyoe uroe nyoe. Oh, masalah partai jak, bah ijak awai partai geuh. Oh, meunyoe mantong hai tinggaikan KPA, bah ijak ngon KPA nyang geuh. Tapi geutanyoe teutap, uroe nyoe keukuatan GAM nyoe harôh beutôi-beutôi meujadi keukuatan nyang meudukong keutika na geurakan rakyat. Nyoe nyang peureulée syedara-syedara lôn nyang harôh neupahami. Jadi lagée nyan mantong, sigoe treuk, saleuem peumulia lôn keu droeneuh nyang di luwa, di Eropa, di Malaysia, dan seluruh jih bansigom donya. Meunan cit di nanggroe, aneuk yatim dan janda uroe nyoe, naseb droeneuh saban lôn teupeue that kiban hana soe pakoe droeneuh nyang ka lheueh lôn peugah-peugah baroekon. Nyoe bék sampai teujadi thon-thon ukeue syedara-syedara lôn. Geutanyoe mandum uroe nyoe, lapangan keureuja hana, peundapatan hana. Mandum sektor geutanyoe hanco nyang mangat ureuëng-ureuëng padub droe nyang ka lheueh lôn peugah awai-awai bak video-video baroekon. Uroe nyoe, nyoe nyang jeuet keu masalah harôh tapike beusama. Bék neuseurahkan masalah nyoe bak lôn nyang hana peugét masalah. Nyoe sabe-sabe lôn ulang-ulang. Tapi lôn adalah bahagian untuk mencari solusi kiban cara beuna solusi untuk Aceh. Nyoe kiban naseb aneuk yatim. Hana saboh atoran keubijakan untuk meungurus aneuk yatim dan janda. Hana saboh keubijakan atoran nyang meungurus 10A GAM 10A inong. Baik nyoe masa meugang, baik uroe lebaran dan nyoe hana. Nyoe na ibi sigoe-goe ka ibi, hana ka hana. Jak lé ureuëng-ureuëng nyang keuneuk calon droe ba lé beureuk, nyan kon konsep nyang pasti kheun. Nyan hanya untuk kana na keupeuntengan, kana nyan na, kana na tujuan untuk lakée dukong droe, mangat peuleumah-peuleumah bi dukong, nyan kon meunan untuk geuatô masalah Aceh seluruh. Beuna saboh konsep, beuna saboh atoran, seucara rutin, seucara pasti. Nyoe beuna saru deungon na damé nyoe. Teunyata damé nyoe hana lé beuguna untuk keupeuntengan sapeue-sapeue untuk keupeuntengan rakyat. Nyoe harôh neupahami seluruh. Ka göt lagée nyan. Demikianlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.